Ya wena ngumbhedo wani lwawenza ngalamini. Kodwa wona wopheke umbhedo. Utsho la masimba wafika wawenza ngalamini. But still andikakuva ukuba uthetha ngantoni. Oh, okanye xa ubona mna ubona isibhanxa. Mfondini, qondisa intetho yakho, sube ujikeleza ngathi awuyondoda. Andizuva ngawe ke. Oh, ndiyabona ngathi awukafuni ukuthetha. Mandibe ndihamba. Eyi, wayisusa. Ufunani kumbulala? Andazi ukuba noze nindikholelwe nini xa ndisithi andizange ndabulala mntu. Pho uye njani ejele kanti awuchaphazeleki ekuswelekeni kwaDoris? Ndiye ngoba abahlali bethi mna ndinesandla kule nto. Koko ke andinasandla kuyo qha ke ndinolwazi. Hayi wethu, yinto efanayo eyokuba kuthiwa wawufuna ukuba msulwa, ngaba waya kuloo, wahamba wayotsho kuloo mzi use-eli. Hayi, utsho ukuthi ndayibhuda apho. Futhi ke okanye xa le nto uze lapha bakuzuze ngantoni? Yazi mfethu, kusukela uba ngoku ndalahlwa ngumntana andikaze ndibe nantombi. Ke ngoku mna ndingenaphi kule nto yakho? Wena andintombi, bendizocela uba ube yintombi yam, ndizokuphatha kakuhle. Hayi ke cebo, ngelishwa ndinayo intwana yam i-boyfriend and ke ake ndikwazi uba ndiyitshintele, so. Oh hayi ke ndiyakuva ke, kodwa ke bendingathanda uba sike silibale ngayo, ke sithethe ngathi sobabini. Themba liboli kanibambe ngezandla uzondweze phimbala noba ndijonga ngaphezulu ndikwazi. Thandiwe, ucinga ntoni na wasikathula kangaka? Andicingi kwanto, mntanam. Oh, okay, sure. Wagcina uhlukene ke noJen? Oh, uthule nje kanti ucinga ne-ex yam. Oh, hayi, bekusezincoko nje. Jonga ke Thandiwe ndini, ungakulinga uzama ukunditya izithende kugeneral wam. Lo mfana ngowam and ndingabulala inja ngaye. Yho hayi girl, idrama engaka ngokuzibuzela nje sowuyalwa. Ayikho kahle ngedrama ntombi, kuyatshisa. Ndiyakubona wena ucima fana uba ndiyadlala. Ndike ndikubone nje ecaleni kwaJeni wam. Ndizokubetha nyhani. Hayi ke girl, sekuyile nto uba ndikonqini. So ungacingi uba uyandothusa. Hey girl. Hey, unjani? Ndirayithi, njani? Sirayithi nathi. Cela ke undiboleke itshomi yakho le ndike ndithethe nayo. Kanti uzonya nawe. Uthini nantombazana apha kum? Nothing. Yho. Oh, igama lam ndingu-Iphakathi, ndingathi. Mna ndinguThandiwe. Oh, ndiyavuya ukwazi. Aziyazi oko ndafika kule ndawo andikaboni mntu omdala ngaphandle kwabo ndihlala nabo apha ekhaya. Hayi kanti bakhona apha abantu. Qha ke ingxaki abathandi kudlula. Oh, okay ke tshomi, kuphi kokwenu? Oh, uhlala kulo Anesipho kanti. Ewe, ngusisi wam ke lowo. Oh, alright ke tshomi, mna ndihlala kuloo general, ngumzala wam ugeneral. Yho, ungumzala kageneral umbulali. Hayibo, uthini ngoku apha kum? Yho, akekho angayaziyo nto apha elalini ukuba ugeneral ubulala abantu ebhedini. Kwaba yimisteyiki, sonke siyawenza amaphutha. And siyafunda kuwo. Why vele wena uzozenza ngathi awukenzi misteyiki nenye? Ukubiza ngemisteyiki ukubulala umntu, kanti ke akuyompazamo ukubulala umntu. Ntombazana. Ayibo, ungazothi ntombazana, mzala wesiboshwa esibulala abantu. Ayibo, ndiyakhula. Ayikho kwale nto uyikhuzayo mani, ngaske nawe akudubule ufe. Nca. Hayi kahle. Say something dangerous lapha sajikile feeling. Oh, ndiyavuya kukwazi. Oh, mandivele ndihlale emxholweni. Kahle kahle ntombi, into eyandenza ndaziva ndinomdla wokuncokola nawe yeyokuba ndithe xa ndibona indlela omhle ngayo, intliziyo yam yabetha ngamandla. Ngifuna sihlale together alolo thando madali. Loo nto ichaza uba ikuthandile intliziyo yam thando kakhulu, futhi ndingavuya xa ungavuma ukuba moya mnye nam. Oh, ndiyakuva ke bhuti and ndikuva kakuhle. No, ungandibizi ngobhuti, just call me iphakade lakho. Oh, okay ke iphakade lam. Oh. Nazo ke. Ke ngoku uyavuma ukuba moya mnye nam? Oh, yinto engenangxaki ke leyo. Thandiwe, umama wakho ugqiba kufowuni uthi umntana wakho udinga utshintsha iipampasi. Hayi bo, uthetha ngomphi umntwana anesihle? Ah, kanti unomntwana? Hayi, andimazi lona uba uthetha ngantoni. Hayi, ndihambile ke mna, ndizawubuya nxa sele umazi. Kanti iphi ingxaki yakho ntombazana? I got you, bitch. Ibhishi ngunyoko. Uthi i-soft life ibuzwa kuni ke xa kunjalo? Hayi kanti ayikho njalo. Abantu abaninzi bayafunda baphumelele baye koovasithi. Nalapho ke bathi sebefunde bagqiba angabikho amathuba emisebenzi eSouth Africa. Hayi tsho uliphinde elo mfethu ngase urhulumente asesosivakashela apha elalini. Ake asesosibona na ukuba ulutsha lufana namakhehla namakhehla ngoba umsebenzi unqabile. Plus maybe umbono wakho ungawenza but ke kuyefana sizithethela nje uhalala. Urhulumente akasihoyanga thina sibabantu basezilalini, uhoye nje aba bale kodolophini. Jonga nje kwakunini sabakhona lapha eTetele, jonga lo mbhaqo sinje oko sabakhona ukwavuka ukalungisa. But ke uzuqonde le migwaqo iseyirayithi yiyona ilungiswayo. Phofu ke kwazi bani ngenzeka urhulumente akasithandi thina singabantu basezilalini. Asincede sisekwafa neemoto, hayi kuba zindala qha zikhaxazwe ngulo mgwaqo unje. Hayi ke andisathethi xa unetha sisokola ngaphezulu. Kutheni wathatha ixesha elide kangaka ukuza kum? Ndiqale ndakhapha umngani wam waya eshophu. Oh, asithembe ukuba undibhanxe. Ungathi kanti sesibamba sibaninzi la kuwe. Hayi khululeka, anikho baninzi, nguwe wedwa nje kakhulu. No, tall, dark and handsome. Ndamfumana lo. Now. Hello. Mfondini kahle ngemolo phuthuma la ngoku. Khawuleza mfondini kahle ngemibuzo. Yahlangana. I tryna come down for the last time. You and I coming from the north side. Laba bona mango we both know. Body mina now I know the combo.